شمال محبة شلام اللوخن اديو ايبن اخاني امد توما جاسمان وريمون بايرام ادمخلقن قصة اللي دروم اد ايتن جاود دوزونا اد اسقوتا اخواتو خطواتا يوخن جاود خزونا اد اسقوتا اللي كلها برمشوتا ادي دروم كم جبران لها يبن كم لخ ان من ديانه اد التواليني اديو اساس تا خايدياني اديو مشاروكي بيتحشى وبيتصقوتا الدخدادي مشاروكي بيدرازي بيدعمادي بيديو مشيحايا بيد اتفاقياتا وهم أدلها بمشرك لاني بيتصقوتا الادواتا ادقيان تتمارن دينها اساس تخاي الدخاء مشيحايا جاود ادزونا اتعسقوتا قسم من عائلات الديانية اشلهن بلهن جاود اوقانا بعد مادة بعد زوزي كبا لابشي نشي بعيدانا يطلبخ منهن اد مدينة جانهن تخاطر ادهاي بهني اي نخلا بنعدان اوقانا لا اد دا جماعتا دا ايتا لازم مخويا خويا دا ديو وعجبونا اد عيانتا ادخاء توخنا بجاود ادي فترة وليلا كبيرة نساخي وقسم منهن من رحوقة ديرهن شكر خلد آلها الداني اتبسم لهن مع الاسف ادي من دي لهويلي كلها ولا اي شانس اتبسمي وكبيره منهن بشله منن وزلهن قام ياخذ آلها بيتخمن يانا اد اسري وثمانية برصوبي منن برشلهن كبيره منهن هويوا ناشي ويري شني لكن كل خا برصوبه من داين برشله منني إلى خد تاريخ إيدا قصيدة زل أمو كنت خبر سوبا لبلي دا خزنتا أتخاي برشلا مناني وزل العلمة وخيرا قسم منان ويوهم جوانقي يما بابا الديالي مخ شماشا حيسن برون أبونا داود أنا برشلا مناني بني ما تخراي علىهم حاسيل كولي علىها أولهم كولي خاية أبديناي أخوات الخطواتا لم تخميلوخن الدواء كرهانا وعوقانا البخلاصة هيش إتم أورخا القمتن ويوخن زيمي أدم عدل خاين هاي بيني عيشوخن بيد دواء كرهانا أني دانا شكروخن آلاي وبعياشا جاود دوا أطراد فرنسا قلت له كل إمكاناتا بعد تختوري ومبالد خستاتا قالت خدمة طرواتا طرواتا مدن حابش كبيرة إيت خدمة طرواتا أدخن عشان لبع الخيومة أصرتا ليبي الآخر إيخارة مثلا جاود بغداد جاود عراق بدوية خا أتفتلي كهن الديان يجمع له متبطرك بيد بغداد وشكلهم قرار أويلة معاش ديان أدياخت فتلي أويلة دا مسكينة دا ناشي أديلهن جاود عوقانا أخني خمشتلن كهنة أخانا باريس هم أني من دي ولا قرار أد معاش ديان أتخير خا مش هدرخلا طاليهن دا ناش ديلهن سنيقي بحويادا إمت إيتن وإمن ناش ديلهن سنيقي جاود إيراق أخواتو خطواتا هم إيتا مخ كل دا عائلة من نوخن مخ كل دا دكتا أتشولا هو ليلا وقانا بيدوا فترة أد خفت من دي أدلوخا محضرتها قانا اللو لكن شكلوخن النعمة أدقالها اللي دنا خليات دنا برصوبي جاود جامعة تاني أذكر عيني لني أدهاي بني منطوخن كل رازواتا
وكل مساج أتقاشي منطق لهن هل جاود بيتوخن اللوخن شكرينا كل آني أدبلخ لهن تخزمت إيتا تد منطوي بالخونة إيتا طلوخن بجاود دنا تريالخي أد عقانا إيتن كبيرة منوخن مخبرهن بقيرهن اللي تدروب أد إيتا ولا هن مساج أد سنتا تا إيتا كما حيدنا بيد صلواتهن وآني بجاود باتهن وخنهم رشلهن بيسني قواتا أد مادة أد إيتا ودلين ينتا تا إيتا وتا فقيري الداود داني الديلهن قاود سنيقوتا كولهن شكر لهن بيد الشموغ أخواتا خطواتا هم إن هدف أدئيتا ليلة تجاروتا هدف أدئيتا ليلة زوزا لكن اديو قاودة وأطرا إيتا إلى سنقتا تزوزي تمادا تخاطر أدهايبا مكملة بالخونو ومكملة شليحوتو جاود علما فبعض ديخ بونا تنيتا تتري بارسوبي توما أدين شنكي بيدو بلاخا مخزمة إيتا وريمون جاود كونسي مسؤول بعد إيكونوميك التريزورية إيتا تضغط قوي دا تخمت بكريوتا دروغن اللي دروب الإيتا الدياني هذا من الفرنسي. Chers fidèles, nous vivons dans une période de troubles qui touche toute l'humanité. Notre communauté a été durement frappée humainement, socialement et économiquement. Elle a été privée des temps forts de sa vie paroissiale et communautaire, de partage des deuils, de partage des moments de joie, des sacrements, de la catéchèse, des rencontres, des activités, etc. Elle a été privée des festivités du Pâques qui sont le centre de notre foi. Dans cette période de crise, certaines familles se trouvent dans des situations difficiles économiquement. Il ne faut pas les oublier et je m'adresse donc à ces personnes, n'hésitez pas à vous manifester. C'est dans ce moment-là que notre solidarité doit se manifester. Nous avons eu un nombre important de malades, parmi eux certains sont revenus de loin et ont guéri. Nous rendons grâce à Dieu. Mais malheureusement, cela n'a pas été le cas de tous. En effet, nous avons perdu 28 personnes et c'est beaucoup. La plupart étaient des personnes âgées qui nous ont quittés et ont emporté avec elles une partie de notre histoire. Pour chaque personne qui nous quitte, c'est un trésor qui part. Certains d'entre eux étaient plus jeunes, des mères, des pères de famille, comme récemment Shamacha Hewson Soleil, que leur âme repose en paix auprès du Seigneur. Frères et sœurs, ne pensez pas que la maladie est arrivée à sa fin. La fin est loin et nous devons prendre des précautions pour nous préparer à vivre avec ce virus. En même temps, nous rendons grâce à Dieu de vivre en France, un pays qui possède tous les moyens sociaux et médicaux. Dans beaucoup de pays, il faut travailler la journée pour pouvoir manger le soir. C'est le cas de certains pays au Moyen-Orient. Par exemple, en Irak, à Bagdad, au mois de mars, les prêtres chaldéens, avec le patriarche, ont décidé de donner leur salaire aux pauvres. En solidarité avec eux,
nous, les prêtres chaldéens de région parisienne, nous avons également décidé de faire le don d'un mois de salaire. Ce don a été rajouté à ceux des fidèles et envoyé en Irak. Frères et sœurs, l'Église, comme chacun de vos foyers, comme chaque entreprise, a été touchée par cette crise. Nous n'étions pas préparés, mais grâce à Dieu et aux bénévoles, nous avons pu rapidement garder un lien entre l'Église et les fidèles en diffusant sur notre chaîne YouTube et Facebook des célébrations religieuses, divers messages des prêtres et des enseignements. Je remercie chaleureusement toutes ces personnes qui ont rendu cela possible. Pendant ces 2 mois de confinement, il y a beaucoup de personnes qui ont appelé, nous envoyé des messages de soutien, ont demandé des nouvelles de l'Église, proposé leur aide et nous ont assuré de leur prière. D'autres étant conscients des dépenses de l'Église et par leur souci des pauvres, ont fait des gestes, des dons à l'Église et nous en remercions tout au fond du cœur. Oui, chers frères et sœurs, même si la mission première de l'Église n'est pas économique, n'est pas de gagner de l'argent, il lui faut tout de même de moyens financiers pour accomplir sa mission. Maintenant, je vais laisser la parole à Thomas Jasmin, qui depuis des années participe à la vie de notre paroisse, et à Raymond Bayram, le trésorier de la paroisse, pour vous présenter brièvement la situation économique de notre Église. شلما لهم يقرأ أنا تنتي بويا بس مركاتا رش مصرفات إيتا دخيلوتن إطلام طلات إيتاتا دا باريس دا بصرصة دا بيدار نوبين مش خير دا مطلات إيتاتا إطلان ترتي دي كان خيني أد يودخ رازي دا أمنين أدي لبيد صرصة روشير وآخيتا أدي لبيد كليشي دخيلوتن إطلان مصرفاتا أد كوني مرخشان إيتا 5 قاشي طلات ربانياتا وأربع بلوخاي خيني ترت السكرتير و تري صوري خنكوني شركة تاتا كوني أنا ناشي إتلاهن معاش دياهن إتلاهن مصرفاتهن شارج سوسيال دياهن بداناتا جاود إيتا إتلان من ديانهم طروسي وخن كوني دي كانت أدي كبشي قال لك ناشي دولتا يودا مطوسة من دياني أدهاويهن ديكتب كبشي قال لك ناشي بيدو قدري قال لك بيني مصرفاتي هاويلا زوداني رجدنا من دياني مصرفات خير اتلم كوني إيتاتا أدي لهن أسورانس دي لهن كونترات أدن طروس من دياني ان أسانسور ان شوفاج ان غاز ان جيران ومصرفات خيني اتلم ما تغير نجيكن أد اتلن ذكري دي بشتا أد رشم طرستد أد مريوحان بيت أرنوبين هيدا جيكن كديارخا يوغ تريسالبا وطلت مو 50 أورو التاما هاوتم بسيمي وعلى عين نور. Bonjour à tous. Mon propos est axé sur les dépenses de notre Église. Nous avons en charge 3 lieux de culte, Saint-Thomas apôtre à Sarcelles, Saint-Jean apôtre à Arnouville et Notre-Dame de Chaldée à Paris. Par ailleurs, nous contribuons également aux dépenses de 2 autres églises où nous faisons également les messes chaque dimanche. C'est le cas à l'église Sainte Trinité à Sarcelles-le-Cher et à Clichy-sous-Bois, Notre-Dame des Anges. Le personnel de notre église est constitué de 12 personnes. Nous avons 5 prêtres, 3 religieuses et 4 salariés.
dont 2 secrétaires et 2 sacristains. Comme chaque entreprise, nous payons l'ensemble des salaires et des charges sociales de ces 12 personnes. Par ailleurs, régulièrement, on a des travaux de réparation et nous avons également des travaux de mise aux normes régulièrement, comme tout établissement recevant du public. Et bien évidemment, nous contribuons à l'ensemble des frais généraux de ces différents lieux de culte, que ce soit les assurances, que ce soit les contrats d'entretien pour les ascenseurs, les extincteurs, les chauffages, les dépenses de gaz, d'électricité et divers autres matériels. Et enfin, je voudrais également vous rappeler que nous avons contracté un prêt pour la construction de l'église Saint-Jean-Apôtre à Arnouville et qu'actuellement, nous payons toujours 12 350 € par mois pour le remboursement de ce prêt. Je vous remercie et vous souhaite une bonne santé. شمال مقري شلام على غن بشمي وشمي كونساي ايكونوميك اذا ما حنا غن بدروند زوز ايتا ديان ادنا يرخي الدوقعنا وما يزوزي يولي حساب ايتا وما ينقارج بنا حساباتها زوز اوري الحساب ايتا اياتي مريشيتا تفسير ايتا اد بوراغي Ad Amadé ou Ad Arwane Khaïd. Bonjour à tous. En tant que conseiller pour les affaires économiques de notre paroisse et trésorier depuis quelques années, je vais vous parler de la situation économique et de la gestion quotidienne des finances de notre Église. La gestion des flux financiers. Avec mes collègues du Conseil économique, avec les secrétaires et le curé de la paroisse, nous traitons les flux financiers, qui est comptabilisé par le comptable. Un bilan annuel est présenté par le comptable à l'occasion de l'Assemblée générale annuelle avec les représentants des familles, les wakilés. Quelles sont les principales ressources qui entrent dans les budgets de l'Église? Les ressources principales sont la quête de nos églises, le denier de l'église, donc la Reshita, le don des mariages à Bourahé, don des baptêmes à Amadé, les dons des donateurs et autres dons divers. Période forte des ressources financières. La période du carême avec la Semaine Sainte et la période qui suit, de mars à juin, représente environ 50% de nos revenus annuels. Pour la même période cette année, nous avons environ 10% de ces recettes habituelles. Voilà la situation financière de notre Église et donc, sans le soutien de notre communauté, nous risquons d'avoir un gros écart dans nos trésoreries. Les besoins financiers. En tant que trésorier de notre Église et au nom de tout le Conseil économique, nous appelons à votre soutien. Nous avons confiance en notre communauté comme elle a toujours soutenu son Église. Je vous remercie à vous tous et vous souhaite une très bonne santé en ces temps si difficiles.